Ari hamba ukaya ari hamwibiya motro. Ikao yakahulwawa, hawadjiye sirikali ya Ghazali, haka urongoza Ghazali, uka isababu ndawe. Ehe, ye mndru wo, nyinyi randzu usiku uwo, zadjiri iho, ye mfanyaje, ezi siku ziraru, kapvatsi maandamano mwadjuha mwenda ho sirikalini ya Kifarantsa, mwenda mwamba uka tsi nde namna inu, au dje kwezi? Ewa, upande wa kati swala zima parce que uonesi tuyo zinu, ya munga mwanga ya wa shashi. Mwanga ya munga wa apanga, wa lozere. Arumale ziko za njia zinu. Sha toujours avec kati swala zima, parce que hani ndio za tabu kusipira kije wao, ya munga mture mina. Hata ila bureau ya maître Ange Maibala, ye bureau ya préfecture Maibala, itsifanya hazi. Ngapvo wandru wakana ze séjour zahawo, zisa warengwa, na kidjara zinu warengwa. Elewa, ifelela nwambia ukaya, wo ze zahawo, zinu. Ani kwa sawa, kwa sawa, na sina kwa, kwa sina kwa, sha kwa tunanza, waturishia hawo kwa, yabo, karina, jua, jua, randeza rifanyao, maandamano. Yabo, ndizo ngawandzia kutaya jina, wakati na kutaya, ngandzo tunda mhawa, ngapvo hawa ndjema, ikile ngaridjuo, tanganyira, mina ridjuo, dai, baba ngari sasa yone, chake la bimuru tumure, lakini unga kumunga, kwanza na bimu wa hunde, inzo ati handa hunde kuzu jema ya rohe, ati kuzu viza, hunde mkatuti, mkatuti viza. Samahani. Alo, samahani, ngonishiwao? Tsika utsanu se suala ha uthibitifu ndjuwe, harumwa ezidjiriyo, hau zahambwa ukaya l'insécurité. Ye hakika ezidjiriyo. Wanu lwananyanyi wa masiwa maradjina, wenshiyo. Wanu lwananyanyi wenshi, wanadjina, wala wala zisiwa zinu radjina za Mwali, Ngazidja, Ndzuwani, wenshiyo, harumwa she isiwa sha nne, sha yanyawo sha Mayotte. Lwafanyao zitrendwa za insécurité, harumwa she isiwa sha Maore, au ngodjina boka, pvanu pva she isiwa sha Maore, tsi ndasi bahi, wananyawo, hama daura dja she isiwa shahatru, sha Komori, sha ngapvo wadjeni wandrwadjina, wa kabila zindrwadjina, wadjo iho wafanyao zi, au wandanyi mwanyu ntsi pia, uka, ra Maore, ra Mwali, ra Mndzuwani, ra Mngazidja, ye délinquant, ani, samahani mwa Kingazidja, ne zidjiro zitrendwa zinu, sontsi pia ngarifanyao. Ama zinu kweli, zinu kweli wanu wanyi she isiwa wa Maore ngona haki ukaya ndasi, wahisa zindrwadjina, au wadja ndrwadjina, yedjuwe, owade, hakika ndapvi, e ndasi, e wandrwadjina, e ndasi sontsi pia, mara. Tsango tsotso. Ani hakandza ridjuwe ukaya, ye pvanu zinu zidjiriyo zinu, ndo wandru pia waenshio Maore, ra Maore, ra Mndzuwani, ra Mngazidja, ra Mbushi, ra Mzairi, au pvanu, wanu wa Ndzuwani bahi, nu wa Mwali, nu wa Ngazidja bahi. Upande wa namnaje? Upande wa de sécurité, ani de zitrendwa za pewu, o widzi, o ndulwaya, ze viol, zo zontsi pia zifanyishihao, yatsongeza le bali. Wando, wando tsi pia, parce que avo ketsina oda ni aparano ndziani bo masu ya jumla o, ayi ya dalali gari lahe ya tembeyao, yungu twa ilani ya vwa ya saha mapesa. Ika kudjangani mapesa, ya vumbo ugawa, utambishiwa. Avo kaina kauli Maore, avo kaina kauli nini. Ngazidja, kaina kambushi, kaina pia. Pia. Sha, ukaya ziredjeyi ya ukaya, za zitenda zifanyishihao, sha ziredjeyi za ukaya, wamdu wa djeni. Apvo riye shia rielewa mdzadze hatru, apvo ngaridjo ndi rupare wakati wasaya, ha ukaya, pvanu ngasina wandru wendji pvanu harumwa ye plateau, ngaridjo upara eka rihundru masuala yasaya lazimu rupare. Abdourazak, ikao rihuzisa le suala la mwando, ya ukaya, pvanu leo le suala linu kalitsi djangu, ha uka kalitsi la Maore, kalitsi la Mngazidja, kalitsi la Mwali. Sha li suala lahe daula ya Komori. Haizo, au haina Mkomori ni pvanu yaliyo. Tsikandza ndjuwe Abdourazak waliho neze réseaux, ze ndrongoo zambwao, nezo zontsi pia. Yewe wezera aiza haho, harumwa ze ndrongoo ikao, ani, ye bras de fer iliyo baina yahe Komori ne Farantsa, yokaya. Ye Komori wamba kwatsu rengo wandru wanu, Waye Farantsa mbo kaika kamdja warenga ngaridjo mzilani, ndrongo fulani na ndrongo fulani, ye wewe, harumwa ze ndrongo zinu, ngodjelezo namnadje? Wami rabuzi tsisina uaminifu ne sirikali. Hauka Azali Assoumani we mnafiki, mzandiki, tsi mtru amba ne we leo urongoa zangina, siku ya pvili arongoa zangina. Wami tsiranga nde kalima yahe, arongoa kalima TV5 Europe, a reconnaissé o amba Mayotte est française. Wakati arongoa un pays étranger, un pays frère. Ça veut dire qu'il a, c'est très grave pour un chef d'État, arongoa kalima urdeyo. Leo yini pvanu, nisifikiri, yo analyse personnelle yangu. Nisifikiri amba leo, pvanu Farantsa, atanabahi amba problème ye département yini, c'était une erreur, c'était une promesse électorale de Nicolas Sarkozy. Donc, wame, ça pèse très, très lourd. Donc, yini pvanu wadja, simwambia Farantsa, ça c'est une dictée. Unambilwa sirikali ya Komoro, waharaye ma clandestins wani, wasende, ile wa évoluer i dialogue, ile waende, wapare solution, i Maore, Farantsa katsola Maore, zizo ntrambo, wa évoluer harumwa statut exactement ma Saint-Pierre-et-Miquelon, ambe ka département, idje gawa collectivité par la suite. Yo nde ntrongo ni fikiri, yo nde fikira langu. Neka, ntsodjuwa nengeze mwana ntrongo, neka msimruhusu. Isilazimu wantru wazunguhe, pvo wananyatru walio, amba wa harumwa taabu. Donc, isilazimu wantru pvwa zi, wantru pvwa parole, pvwa kalima shindzuwani yarongoa. Amba hanyo ngama aitsimba, mhono kashindi uifitsia. Donc, leo, tsona harumwa zi réseaux sociaux. Pvwa wandzuwani wasima walihidza. Wa Maore waimi walihidza. C'est pas ça qui va régler les problèmes. Il y a un problème, il faut l'affronter. Wala tsi ndo hurongoa. Isilazimu relewe. Tsi nde ya makalima pvwantru mamane tsisi d'accord na wanyu mlio pvani. Ya hurongoa amba ne Maore ya Shikomori, yini wanu Makomori, et cetera. Yini tsi nde ntrongo amba ne itsorandzanisa. Isilazimu rujue. Ntrongo. Amba ne Maore kaparo ka Komoro. Ya Farantsa rangu 1841. Rangu 1841, rika Mfarantsa kataka ungia harumwa masiwa. Angia île par île. 1841, angia Maore, 1864. Non, 1841. 1864, Ndzuwani, après 1884, Mwali na Ngazidja à des dates différentes. Rangu vavo, car rattaché wa na Bushini, on appelait Madagascar et les pays dépendants. C'est en 1958 nde raja rairiwa dzina la shi Komori. Certes, wasi wananya, wasi damu moja, wami tsina wana Maore, tsidza harumwa lidago la Bwenze na Mdere, Maore, tsidza wana Arabu, Maore, wasi damu moja. Ça, y a rien à dire. Ça, c'est aux Antilles. Utsopara aux Antilles, utsopara les Antilles françaises, utsopara i Haïti, utsopara la République dominicaine, on est sur le plan géographique, nous sommes un pays. Be pvani, leo na régler ce problème zatru za Komoro. Ile wantru wanu walao, enu nafanya immigration Maore. Pvo neka, renyese un bon exemple. Be wa Maore, ramtsa rwa reme nguvu. Amba ne waje. Waja waripare katsolawa harumwa masterehi. Waja waripara harumwa taabu. Silazimu régler rabu zi problème zatru. Hunu, yo nde i premier objectif. Be, c'est ce que j'ai dit, risintina ba Maore. Maore yini Komoro. Maore yini tini, yo isengedza ibalibali, isengedza inkondo yatru na wa Maore. Voilà. Merci. Bwana Abdourazak, ngamina swala nandzo nuhupoze, ya hukwezi. Namna wa analyser iyo kaya, tsudwa vumbu kaya Komori, Mayotte, iyo, mathalani, riduwaza, wari, riduwaza. Ikenda ushinda renda mwendo hata rakahama Hong Kong, ya Shini, na Angleterre. Ça, c'est pas le même problème. Là, c'est un faux problème. Parce que Hong Kong, vuka contrat, be yini, la France avait colonisé les Comores île par île. Et Mayotte a choisi de rester française. Il faut respecter le choix des Mahorais. Maintenant, je suis pour le dialogue, pour la liberté de circulation, pour que Mndzuwani adjuwe ende Maore, Maore adjuwe adje Ngazidja, hauka amba wasi wananya. Vavo, setse ko ruto usikini, ntsi dju hatru. Harumwa masiwa ya Komori, amba pvulo usikini, harumwa maesha mema, o wa Maore wenyewe, lwatso shwaziseo, neka wasidja, wadje waripare. Bese tsuko rudja rimi vani, se tsuko rudja rimi vani, amba risirema nguvu wa Maore, ga, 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 no, Maore ni Komori, hunde hatru, vavo msizidishe tsena yi balibali, risu créer problème na wananyatru walio oho, risuwa soutenir tsena waparwa na taabu. Donc, vavo si lazima rimesurer, yi parwa honana, wananyatru walio oho, parce que ramula guwa vani, risuwa sashiya maba, wasi ramanga hunu, na wantru walio Ndzuwani, be pvo walio oho, wa harumwa taabu. Marahaba. Allô ? Oui, allô ? Allô ? Oui, assalamu alaikum. Alaikum salam. Vous m'entendez ? Ngarushiliyao. Fikira hama wakati unu ngari. Pour bien vous entendre, mais je ne sais pas si vous, vous pouvez bien m'entendre. Ngarushiliyao wewe, ngarushiliyao. Allô ? Moi, je vous entends très, très mal, de très loin. Et là, ngarushiliyao ba, et là ? Maintenant, ngarushiliyao. Là, j'entends un petit peu mieux, oui. Ok, salam alaikum. Fikira hama iparisa telefoni ya nne, harumwa rikao wakubali, haudja wafanye témoignage, harumwa ompango watru unu, ili wonese ze fikira zao, au nde ndzila hao swanao, ne zidjiriwa harumwa she isiwa sha nne sha Komori, sha Mayotte, ni mana kamfikira hama wakati unu, handani ngamdjuhuzisa ye ismu yahaho, na omaloliyo, wakati yo ngarende mbapvi, ureleze ze fikira zahaho usoni mwe zidjiriyo, harumwa wananyasi kao ngwadjihundrao harumwa she isiwa sha nne sha Maore. Marahaba, ngona zante. Très bien. Moi, je suis Madame Ayatina Sardine, hein, connue également sous le pseudonyme d'Aïka Hamadi sur les réseaux sociaux. Je suis, je l'ai toujours été d'ailleurs, une militante et en soutien donc du gouvernement comorien. Naam, ye holiho nde masuala rihusao, idjo ngodjo shinda uridjibu shingazidja, au ricontinuer uridjibu ye shifarantsa. Je suis plus à l'aise en français, donc je préférerais pouvoir m'exprimer en français. Je ne suis pas très à l'aise avec la langue comorienne. Ok, on aimerait savoir, avec tout ce qui se passe à Mayotte en ce moment, on aimerait savoir votre témoignage ou ce que vous pouvez nous dire. Eh bien, je pense que le problème entre Mayotte et les Comores et la France, puisqu'il y a trois ententes, est un problème qui n'est pas nouveau. Il s'agit juste d'une cocotte-minute que l'on a mis en ébullition depuis plus de 42 ans et qui est tout simplement sur le point d'exploser. Je vais m'expliquer. Depuis 1975, lorsque les Comores ont accédé à leur indépendance, et que la France, quelles qu'en soient les raisons, je ne vais pas rentrer dans les détails, a décidé de garder Mayotte dans son giron, tout a été fait pour déstabiliser les Comores, et ce, dans le seul but de faire en sorte que les Comores ne puissent jamais utiliser leur souveraineté pour réclamer l'île de Mayotte. Je m'explique. De 75 et pendant 30 ans jusqu'à la fin des années 90, on a eu successivement aux Comores toute une série de coups d'État administrés par des mercenaires français. J'irai même plus loin. Le président Azali Assoumani, lors de son premier mandat, a été le premier président élu aux Comores à avoir fait un mandat de bout en bout sans avoir succombé, soit par un coup d'État des mercenaires français, ou alors par une mort mystérieuse, comme on l'a vu à la fin des années 90 avec le président Taki. Ça, c'est un premier point. Or, les médias de l'époque et les personnes qui ont vécu l'histoire jusqu'à cette époque-là seront tous d'accord pour convenir que pendant tout ce temps, et malgré la déstabilisation politique que l'on a connue aux Comores depuis 75, il n'y a jamais eu de problème d'immigration, ni de problème apparent entre Mayotte et les Comores. Les Comores ont toujours continué à vivre dignement et dans une fraternité millénaire et traditionnelle entre les quatre îles. Donc, cette première tentative de déstabilisation a été soldée par un échec. À la fin des années 90, cette première tentative de déstabilisation politique s'ayant soldée par un échec, on est passé à un stade supérieur. C'est-à-dire que là, il n'est plus question de coup d'État, mais on parle désormais de séparatisme. Deux points. C'est-à-dire que d'une part, à partir du milieu des années 90, vers 95-96, on met en place le visa Balladur, c'est-à-dire qu'on empêche les Comoriens des autres îles d'aller rendre visite à leur famille sur l'île de Mayotte. Et parallèlement à cela, on encourage un système séparatiste. On l'a vu notamment au début des années 90 avec l'île de Mohéli, et ensuite au milieu des années 90 avec le séparatisme anjouanais de monsieur Mohamed Bacar. Et si on regarde également les médias de l'époque et les témoins qui ont vécu l'histoire, on va se rendre compte, ou on n'a pas encore oublié, que des médias avaient relayé apparemment une information selon laquelle un carton contenant des armes avec le cachet de l'ambassade de France à destination d'Anjouan. Ça, c'est juste un petit détail. Madame, on a bien compris l'histoire, et puis maintenant, on est dans un fait divers, comme quoi... Tout à fait. Non, mais pour dire, tout cela pour dire finalement que après plusieurs tentatives qui se sont soldées par des échecs, au final, on est arrivé par départementaliser l'île de Mayotte. Et là, mais aujourd'hui, on est en train de se rendre compte, ou plutôt, les Mahorais sont en train de se rendre compte qu'ils ont été les dindons de la farce. C'est-à-dire que l'on a départementalisé l'île de Mayotte, une île qui a une culture à l'extrême opposition de la culture française, sans le moindre accompagnement. Comment ça se passe ? C'est-à-dire qu'une île où les affaires sociales étaient encore dirigées par un cadi se retrouve du jour au lendemain à devoir obéir aux lois de la République française. C'est une aberration. Résultat des courses, les Mahorais se retrouvent à devoir fuir l'île et aller ailleurs parce qu'ils n'ont plus les moyens de vivre sur leur île. Sur leur île. Et les propos racistes que souvent les élus mahorais tiennent aujourd'hui contre les Comoriens, ils ne les ont pas inventés. La première fois que l'on les a entendus, ce sont des élus réunionnais qui s'exprimaient, je cite, « L'île de la Réunion ne peut pas accueillir la misère de Mayotte ». Madame, c'est-à-dire que madame, c'est justement là où il y a le problème, parce qu'avec ces propos, c'est que ça a amené beaucoup de problèmes au niveau des Comoriens des autres îles. Alors que les Comoriens des autres îles, ils se considèrent frères avec les Mahorais. C'est tout ce problème-là pour dire que finalement, c'est un problème de manipulation. Parce que pendant tout ce temps où les Comores ont connu une déstabilisation, les quatre îles ont toujours réussi à cohabiter sans problème. Mais on a manipulé les Mahorais en leur faisant croire qu'ils vont devenir un département et que tout va aller pour le mieux pour eux. Sauf que la France n'a pas assumé cette départementalisation parce que les moyens n'ont pas été mis, ni pour les structures, ni pour accompagner cette population qui finalement a été injectée dans un monde nouveau qu'ils ne connaissent pas. Donc finalement, ça s'est soldé par un échec. Et aujourd'hui, parce qu'ils revendiquent les mêmes droits qu'ailleurs, pour seule réponse qu'on trouve à leur dire parce qu'on ne trouve pas autre chose, c'est la Madame, on est dans un problème très compliqué. Est-ce que vous pouvez nous apporter une solution ? Selon votre avis. La solution, il n'y a pas 36 000 solutions. Il y a un moment où les Comoriens, les autorités comoriennes vont devoir prendre leurs responsabilités et assumer leur souveraineté et s'asseoir à table de façon ferme et intelligente et consciente avec les autorités françaises et discuter pour trouver ensemble une solution qui ne pourra aller que dans le sens de le ralliement de l'île de Mayotte vers les trois autres îles. Il n'y a pas 36 000 solutions. Merci, madame. Merci, madame. Mayotte a été un échec. Merci, madame. On vous remercie. Là, on revient au plateau parce qu'on a beaucoup d'invités. Donc, on vous remercie. Shamsuddin, Abdourazak Chance, samahani. Riwono harumwa ye maandamano yakaya Vieux-Port, ikao uka usoutenir wa Maore. Epvalo ukahenda en tant que we Mkomori pvaho, ikao kutsudjiwa neze ndrongoo zipvira Maore, au ukahenda uka we Maore. Aka usaidia wa Maore. Wami Mndzuwani. Wami Mndzuwani, tsende en tant que mwana wa Shindzuwani, wami tsisi considérer amba Maore, Mfarantsa a Maore illégalement. Wami nisihasibu amba ne Maore ika Mfarantsa rangu 1841, ifanywa référendum nyengi amba ne wabaki wa Farantsa, wabaki wa Farantsa, leo tsika tsende, nene nambie daula ya Farantsa amba isilazimu yangalie matso ya urehema Indzuwani, hahuka ha i siasa rabuzi ilio amba i système ilio mtsomswamihi, zo nde zikwelu, Pvwa problème ya centralisation, yaani pvwa shisiwa shimoja. Shisiwa sha Shingazidja, shi domine masiwa yasalia. Ndzuwani, lapitali ya Bambao, mwananyangu yoba ilo ina pizana. Yokamba yende oyozungu wa docteur, aifanya dispensaire, arungamba sasa l'hôpital de référence, yende yaundwa nde Ngazidja. Pvani, leo wa mwana Mndzuwani. Namwenda hatru, Ndzuwani. Si lazima nipvire Ngazidja, ndje nilipve 200 euros ya billet yangina. Pvo nende Ndzuwani, nilipve l'hôtel, nilipve restaurant. Alors que mwana Mngazidja henda haya, asenda hao. Leo comment se fait-il mna aéroport hanyu ya Ngazidja, leo mwana poro moja moja, ilo amba ina activité, ilo amba nayo towa hazi, ni aja aitowa. Na siku leo ngasi harumwa le suala la Maore, Abdelrazak ngaridjo hupara, la waharara ngaridjo hupara usiku ndo djina, harumwa thème idjo kaya. Avant na kudjibu, avant na kudjibu suala la, naam, abo tselewa, abo tselewa, tselewa, shaka djodi redjeyi harumwa masuala, ama ngasi harumwa le suala la Maore. Naam, kusudi. Pvanu mimi nakandza intervenir, mwana mapvanu, bisingila dhumuri senge i problème ya kipolitiki ya Shikomori, Shikomori, ya he masiwa mane, ne politique ya Maore. Pvanu ke mwananyasi pvanu ngwambo ukaya, comment se fait-il, Abdourazak. Ngwambo ukaya, comment se fait-il que Ngazidja ngapvo aéroport international, zisiwa zindji na kapvatsi, donc yo politique ya hentsi. Sha leo ngasi harumwa politique ya Shimaore, ani, shisiwa sha Maore, na wananyasi wa Komori, wa Ngazidja, Mwali, Ndzuwani, walo Maore. Ngamfikiri kabisa, i témoignage ya mdzadze hatru wale yarongoa pvanu, mzoni pvanu, mndru ngono kanga pvo maleziswa. Parce que déjà wo wanadamu wao ngwawahara. Parce que ngono kaya ni ngwatabihao, sha ngwarohoroha. Mndru yende ya manifeste, parce que suala rizisa pvanu kaya, comment se fait-il kaya, ni zisiwa zindrwadjina, mlio iho, mtsoshinda mwadjihundra pvanu pvadzima, mwanda mwadai, déjà wanadamu ngwawahara. Parce que ni problème iliyo, mwananyasi yahonesa wa journaliste, kaba ne problème iliyo, ani, wa wandru yengo kazi tabu zilo Maore, nde wananyasi walo iho. Na pvanu ze tabu zilo Maore, ngizo zindrwadjina. Hukaya Maore wabaki Mfarantsa randzi wakati Komori wakarenge indépendance. Donc, yo suala ndrwadjina, ikabidi wananyasi, ma autorité wa Komori, washinde randzi le pendant le 75, washinde, donc, wasale hata, ani, Maore iredjei Ngazidja. Kapvatsi président yahadja, yaredjei Komori, kapvatsi hata président yahadja, yashinda, yapoze suala linu enamna halo. Idja leo yinu, ikabidi bese riprofite pvanu. Inge lazimu ra encourager e gouvernement Komori, watisede. Watisede, na wazingare ka pvanu e Mngazidja, ulo Maore, ne Mndzuwani, ne Mwali, nge harimwa ntsi yahahe. Nge lazimu vraiment, ani, watiledjeze hata. Sha mi ngamsaidiyo kaya, he wananyasi watabihao. Kayiri si radio, no wananyasi ma élus, ulo ngasina ma élus d'origine comorienne, walo harumwa ntsi za droits de l'homme, ngono wafanye appel. Parce que, zo nesa pvanu, déjà ngapvo mndru yahiba moto, ani, e sheto la, shoshi, ngono, parce que djalazimu déjà yahibe, sha ila fetu kaya, leo ka mndru yahibi, harumwa ntsi ikao, ngapvo droit, ke djalazimu yolwaya. Halafu nge lazimu rilance appel. Ukaya risaidie, fikira msaidie ya djana ila, ukaya nge lazimu, yani, gouvernement Komori, wadjinterroger, watsahe, harimwa ze question, ani, harimwa wananyasi, harimwa ye OUA, ye ONU, ye Union Européenne, hata, donc, wende sur place, wende wafanye enquête, parce que nge hama des questions ya Rwanda, ani, nge hama génocide. Parce que génocide, ani, la ntsi wiyo ngapvo kabila ka ngo wo wasaya, donc nge lazimu ritisede yapvo, donc ritsindja harumwa piège. Ra mélanger e gouvernement Komori. Ha ujimlifu, namna ye gouvernement wendesa politique yahayo, na zinu zadjiri Maore. Ngamfikiri uka, mwana Abdourazak, nge lazimu bese wandru warentsi suala, wandru warezoze problème iliyo apvasa yinu, c'est vrai zo amba pvanu kaya. Nge zisiwa zindrwadjina. Ziraru. Zinu konga zindro namna lazimu, bese Maore wadjoka wadjiredjeza wawo. Depuis nakandza nendjeze, harimwa mimi, harimwa intervention inu, bo wana ama, ngandzo mweshelee histoire yaho wakati wa ye mwongozi Ali Swalihi. Mwenyezi Mungu nawarehemu. Waka Ali Swalihi bo henda yarenge yezi, hapvwa, ambe sema rikosa. Rikosa mwanadamu, woshinda yarongoze Farantsa, au yanégocier, ndaye ne Farantsa, mfikiri kabla pvanu pvalo e problème. Hauka Ali Swalihi bo yakahandza yaonese Nations Unies ka yena nvuu, hapvapvo hamngo mrehemu mze Mwinyi Baraka. Kapvatsi mndru atsusha Mwinyi Baraka wakati uwo, yerongowa. Nepvo yahenda harongowa he lugha ya Kingereza. Yo nde mana naono ka mfikiri uka mana na analyse ya pvo ndo ukaya. Mfikiri uka hama Farantsa, yo wandru wadjo ishiya. Sha mbo se kaitsina, karitsina ma capacité, au karitsina wandru wa fikira nkuu za ushinda ridjuwe. Hindri, ye hutuba ya Mwinyi Baraka pvo yesahisa, basi ye Farantsa kaidja ta veto wakati uwo. Sha hatsodjuwa, eza ika nde voti, Angleterre hadjuhamba uka ngamvoti, hauka ngamvoti mwana yasomeya Cambridge. Yasomeya harimwa ye, amdjokawa yasomeya harimwa, hauka ye Shingereza kaushitowa pvanu, shinu Shingereza shahatru. Apvo ngamvoti. Farantsa kaidjamba ndrongo, sha hadjuha, ula ambassadeur, hadjuha roha harimwa ye le tengwe, duna kamili wavutuka kweli, ye Komori, ndiyo indépendant ya zisiwa zine. Donc, amfikiri uka Muhammad Zuhudi, hudja no pvahanu, ya ukaya kana udjo usede rikuraje. Wanu wambe namna inu wanu madhwamana wa sirikali walio apvaha, ili watsidjondja walatsa, sha ika ulazimu eka karitsina ma capacité, wendza akili, ma philosophie, hunu masiwani, rirohe ritsahe wananyasi warumbise le suala linu, haukaya ngodjo mndru ye hazi yahahe, eka hadjuwa ukaya we, ngwandzo hanidhulumu, bahi yatsoka ushe mwananyasi somuwo. Na, hayizo. Fundi Ali, ngamfikiri ukaya ngaridjo na ukurubia omwiso waho mpango wahatru. Hayizo, Saif, ikao weyi nde roho waho mpango unu, rikandza ridjuwe maoni yahaho, ili wandru wadjo kurubia omwiso waho mpango. Amwando ze ndrongoo zipviri zindji zindji hakuu, mana mwananyasi Daika ikao, masha Allah, ze fikira zahe zo uka ha windji hakuu harumwa ye Facebook. Zonesiwa pvanu, mwananyasi Abdourazak pvaya haonesa makalima hawe ikao, mwanama wa Shikomori, mi humdunga Facebook, bishi wakati mwindji mi huda kinyume hakuu ne makalima hahe. Mana mi ngani mconsidérer ukana ye miongoni mwe ma sécessionnistes wa Komori, au nambe miongoni mwa wakutuzi wa Komori. Officiellement, basi kindja pvishina mona live, sha ze fikira zahe hakuu ilazimu kamwe mndru bahati ya mapvanda pvanu mndru yazi condamner. Mana, ngasi harumwa ntsi ya démocratie, donc démocratie, liberté d'expression. Wakati ndizo, fait ya kosubuti makalima ukana le wenu, karitsutsaha Ndzuwani redjeyi harumwa colonisation Ngazidja, yo makalima madziro ikao yo sikitisha mndru sha, riwadja pvanu leo wao wamba suala Maore. Bitsikatsa ni monese mbapvi, utsoonesa mbapvi ye histoire ya Komori, ukana pvanu, yo urisa uka mwana Mkomori, ngubakishwa harumwa histoire ya Komori, 1841. Voilà, na Nicolas Sarkozy, mwaha 2017, yapvo yakarongoa yamba ukana l'Afrique n'est pas assez entrée dans l'histoire. C'est parce que cette histoire, c'est la France qui l'écrit. Donc, leo inu kuna udjo yamba Afrika ketsundjia harumwa histoire, ikana wo nde wandziwa histoire iyo. Donc, tsikana redjeya ukana, karitsungo bakisha, kaundjia harumwa Sénat ya Farantsa, ngwatsungo passer la date 1841. Na pvo ngaridjuo ukana histoire ya Komori na Farantsa, e Komori kamili, yaani Ndzuwani, Mwali, Ngazidja na Maore, inu ngedja nisi 1841. Narikena zikuzo tukufu, le date ya 1841, inu sino katri tsulo livumbua, pvanu, 1841, ipvadjiri muhindi. Pvanu aswili sa 1843. Uwo ndo wakati ye traité ya kausinya, yahe vente, ya shiso sha, entre guillemets, mana le kalima lo tsina la dhamo ndo li ambaro. Uwo ndo mwaha ye Maore, ikao, ya djwamba usurpateur, ikao Idriss Mohamed ya zamba, nde usurpateur ya Ndrana Tsuli, ikao Mbushi, yadja yamba hari Maore yahahe, yadja ihuliza Général Passo. C'est en 1843. Donc, 1840, izo kolo ndo mwaha ye Farantsa yandjia harumwa isiwa sha Maore. Sha histoire ya Farantsa na Komori, au histoire ya Maore na Ngazidja na Ndzuwani na Mwali, inu histoire ya hale swafi kabisa. Pourquoi inu wakati tsudjari itola le date la, haningisi hama, bora tesi wa Komori wasi, risa rifanywa lavage, seri hama ndo wazungu wao. Ngadozi ya ukana, Ngazidja, Mwali, na Ndzuwani, na Maore, zisiwa zine zinu, zinu zisiwa ikao, ngazi partager wo mkontsi wa kiao, randzi de 5000 ans. Sababu randzi djiri bakisha harumwa 1840 na 1840 yo juzi, c'est le 19e siècle. Ngadozi ya ukana Komori existait avant le 18e siècle, 19e siècle. Ngalo nao. Donc, kuna kwanza niwonese ukana ngilazimu ukozo kufu, ritsido kubali wari colonisewa, même spirituellement, au intellectuellement, ni Mfarantsa, na zifikira zahao. Ngilazimu ridwe ratsantsa uwe ridjuwe histoire yahatru, asili yahatru, wani songo mindi. Donc, hauredja harumwa izo mwananya, mdzadze hatru yaronesa pvala, pvanu, hakika Mungu, le suala luzisiwa pvanu, ya ukana eze problème zilio Ndzuwani. Ye pvanu inu ndo wa Komori. Maore. Ye problème ilio Maore. Pvanu ndo wa Ndzuwani, wa Mwali, wa Ngazidja, walio Maore, hau pvanu ndo wandru pia walio ilo. Ritsilio ezi ya ukana, pvanu aswili. Ngaritsingo problème zidjiriwe. Pvanu e aswili problème zinu hindri. E problème aswili inu, ngarando hule, sha karitsongala ye base. Ye base wanu wana wa Ndzuwani na wa Ngazidja, wanu wana wa Komori, wa Ndzuwani na wa Ngazidja, ritsembe ndrabo hata. Mana mi tsende Maore, tsiono zinu ngo zidjiro iho, en réalité, c'est des enfants qui viennent de l'île de Ngazidja et de Ndzuwani et de Mwali qui sont là-bas, qui sèment les problèmes. Pourquoi ? Ye question lazimu ridjibu, eka ridjibu ngarudjuwa ye origine. Ye origine yaho wana wawo, e mana wana wawo, wana wendji, ngapvo association yambwao Tama, ngalo nao. Donc association iyo djo occuper no wana, kana wandzela ngaliye, kana wandzela ngaliye maze source pia, parce que wana wawo ngwadjihundrao, wazee wahawo, no wadzadze wahawo, wa reconduire wa frontière. Imagine mwana ulo na 5 ans. Atsona mbaba, atsona mdzadze. Adjihundra ngudjilelo. Yapvo katuka djana kane problème ya mwana ola. Na mdunge zi témoignage harumwa France 2, témoignage harumwa reportage, wana korongowa. Bah, qu'est-ce que vous voulez que je fasse ? Je suis à Mayotte, je n'ai ni père, ni mère. Mes deux parents sont morts dans un kwasa, à cause du visa Balladur qui est instauré par la France, en 95. E mwana wadjofanya, bila shaka, il faut yadjuhe yase ondziani, yaone Maore weshindro, yamenye, yambuhe le gari lahe. Donc, hauka wandzela ngaliye, le suala, quel suala mwana mbe ukana, e pvanu ndo wa Ngazidja na wa Ndzuwani na wa Mwali walo Maore ndo wafanya uze hila, e ufanya uze hila ni Mfarantsa, hauka nge kahaye hantsi, ye Mkomori Mngazidja, hau ye Mkomori Mndzuwani, hau ye Mkomori Maore ulo Maore amhantsi na stabilité. Kapvatsi djo kalibalinu, ndo waneka wadjihundru kwatsina situation normale. Ngono mwana 5 ans ou même 12 ans, randzi 5 ans ngudjilelo. Harumwa ze médias Maore, wezi wo para les enfants poubelles. C'est quoi les enfants poubelles ? Il faut aller sur place pour les voir. C'est des enfants qui vivent, ze nyumba zao magari, magari mabombo, ishahula shao, les poubelles. Ngofikiri mwana djo hindri. Ngudjo sauvage. Ye djuha, nguzo le bange, wopvira, même wopvira Mtsapere, Mandzaro Suwa, wotswa wona djawa. Sirikali ya Farantsa, harumwa ze ndrongoo izo ngwazo nao, kapvatsi shawiri harumwa ze association, awe sirikali, yokaya wawarenga en charge. Bali, ze ndrongoo kazi, bali nizo nambia, bali tsonesa, ngapvo association yambwao Tama, ngapvo association yambwao Eva. Ngalo nao, ze association zo pia Maore, ngwadjo occuper wo no wana wao sha, ze mwayi wanikiwao, ngapvo Solidarité Mayotte, ngonyelewa. Izo association, ikao, mi harumwa ze enquête zangu tsiwa rencontrer, pia tsika wari semina wana wao. Sha ngwaonesa ule usikitifo wao ukana, kwatsunika ze mwayi nécessaire. Ze mwayi nécessaire ndo ukana ngelazimu wandru wa réduire. Bale suala, ridwasa dati mana muli vumbuwe, le 25 septembre, wakati Federer ya signewa. Wakawazi assurer promesse le djunu pia ne visa Balladur. Ngalo nao, haukana e visa Balladur nika udjotilwa izi wa Komoro djo hunu wadjo ifahula. Sha pvanu wandru wadja hunu. Parce que wane e visa yinu ngena conséquences zindji. Hauka wasa walo hunu Maore déjà, ngwa reconduire wao. Na mdru reconduire wao, bila shaka, Mungu djo renge mwana hende ya mdziye ya kika dunga naye naye. Haukana, ya mwisho tosha yangu, haukana ngana hentse mwana ese katsi redje Komori, ngamdjo redje hunu nidjeni, na ngaredje mwana hangu. Sha mdzadze, ekana hantsi mwana hawe yadungwa Maore. Sha ngondo hata nde tsena udi yaredjei, ngondo Mwali yabakisha Mwali, hau Ndzuwani, yandzi yaredjei, kaondzo redjei yarende, hadja hafi harumwa ze bahari. Izo miongoni mwa ze situation, Solidarité Mayotte, ikao tsale sila mi nao, ngapvo shama shambwao Tama, yo miongoni mwa ze mazama hu Maore ikao, wadjo occuper wono wana wanu, waonesa usikitifo wao, ya ukana, e problème ilio ndo ukana, ze reconduite ngizo hawindji, kiasi ya ukana, haina wakati, wana ye nombre yaho wana ngwandjezao, ho mliho, wandru ngwa expression haku. Haundjia, hautimizia, mana unu sa, suala ba, uhusu ye madati. Ngalo nao? Mungu elewa, ya ukana besi bala tsika tsirongoza wishinga zidjaru mwe manipulation. Bazi ndrongo izo pia ngelazimu rilamuhe, surtout si wa Komori. Ngalo nao, mwana Abdourazak ngelazimu rielewe, ya ukana, ketsu lazimu rido raisonner hama mzungu. Izo kweli wende hu manifeste. Ngalo nao, sha ngelazimu zankili zatru dole ukana pvanu mimi aswili. Mi Mkomori, ngamina damu ya Shikomori. Sha ketsu lazimu nike hama ngam ni raisonner hama François Hollande, au ni raisonner hama Macron. Je peux pas raisonner comme eux. Parce que wo historia yao wafanya wa déformer historia yahatru, e namna iwono masula usoni mwao. Yaani wana Mkomori yahisi, ya ukana. Na tsolenga mfano wa 75 ivumbwa iyo. Wafanya consultation en février 1976. Wamba Komori ka wandzo waka. Ze barua kadwa wa organiser tsena le mois d'avril. Wa organiser février, wa mwiso Maore ngamwandzo mke wa Farantsa. Wa Maore waka ngamwandzo mke wa Farantsa. Wadjo udi wa organiser 1976 tsena le mois d'avril. 2 mois après, yo, février, mars, avril. 3 mois après, oh, c'est la même question. Kana ngamwandzo mke wa Farantsa. Ze barua kadwa si masuala yayo. Nao, ani taratibu ya ukana wao, ani wafanya taratibu wambe beshike dunia welewa, parce que dunia welewa, parce que uhono harumwa histoire, ama izambwa pvanu, sur 102 pays zaka Nations Unies. Alors, nao, le mois d'octobre 1976, kapvatsi hata ntsi wavoti pour. Alors, nao, en 1976, ntsi ndzima basi yavoté contre, c'est la France. Apvo na mwishiano, le mois d'octobre, harumwa 102 voix, harumwa ntsi za Nations Unies, ze ntsi pia, apvo kana ze ntsi pia, même les pays d'Europe, l'Allemagne, l'Angleterre, tous les pays du monde ont voté contre la France. Ils ont voté pour les Comores, quatre îles, Maoré, Ngazidja, Mwali et Ndzuani. Seule la voix de la France. Donc, elle a fait manipulation, yandisa na ndziya yapvo. Il attend jusqu'à, à partir des années 90, idja, ema autorité wa Komori jusqu'en 2007, Sambi yadja kubali yatowe question la Maore harumwa ordre du jour, via la, bien sûr, de Djaffar, ministre des Affaires étrangères, yadja Farantsa, yadja kubali. Ye Farantsa ya Farantsa yahambia yatowe suala la Maore harumwa ordre du jour Nations Unies, litolwa, bahari ngudjo kumsaidia yatowe visa Balladur. Na pvala haduwaza kala Sarkozy hakautsaha yambirile bavuni, ili ya renforcer présence yahahe, ili 2009 yadje yarenge départementalisation. Sha maal asaf, e raisi yaka ngashida yelewa kana kandza pvala lingoni, parce que riziwono. E faire de, la Maore litolwa harumwa ordre du jour Nations Unies en 2008, 2007, wakati Sambi yadja harumwa ezi, en 2009, e ndine départementalisation ifanyishiha. Donc, ilazimu rileo kana, nkonjo conclure yapvo, nileo kana, inu question de manipulation. Sha pvala daika pvala hazirongowa kiluhalo, hakimaga, na pvo tsika tsamba nazo mwandoni. Kwa ngilazimu wa Komori, rike hashiri. Izo gouvernement ya Komori wazandisa uzamba pvanu, ngilazimu wari wahimilie. Wahimilie, hena mndru ikao. Amade manu yalo maudu, beshike kadja vumbula pvanu, sha ntsudjuwa ka mission rwadji na wandru wayambe, ngilazimu wandru ikao ngwapvira iho wambe ukana na fanyiwa tsi fanyiwa. D'une part, ngwaona raison, ukana ngilazimu, ngapvo ye point muhimu focal ya wasa inu. Ngilazimu rihimilie e gouvernement dingoni, watsiredjei dingoni. Hauka e karari inu yo irengwa. Le mois de novembre 2011, walo hashiri, washiri yapvo zanu kwa zinu, yarimwa yezi ikao yaka ministre des Affaires étrangères wakati wo, Fahmi, yalo nao, warenge le même avis ngadjifanya 3 jours. 48 heures déjà, Fahmi Said Ibrahim, besa avurani mashisho ya ambassade, waredjei dingoni. Ngaridjo sontsi pia e décret signé, ndanga mino yapvo isigné ukana, kapvatsi droit ya vol, ya ula Maore, ikentsi harimwa shisiwa sha Ndzuwani, au shisiwa sha Ngazidja. No 48 heures après, Sambi na Fahmi waredjei dingoni. Na tesa nga fanya une semaine, deux semaines, une semaine déjà, Souf Mohamed El Amine na Azali na kwadjira dingoni. Ngarombo Mungu, inshallah, watsiredjei dingoni, mana yinu nde shoba. Sha lazimu wabakishe, waonese, parce que yinu ngedjo enda hata pvafanywa shambao, kwadjo rappeler ambassade. Neka rappeler ambassade, apvo wakati wo, e dunia kamili, ngwadjo amba kanga wanu ngo mbizi djiri, wa Hamado Sukila, Macron, ya ukana, le kwasa pêche du Comorien. Welewa. Donc, emizi nge lazimu tsina relewe, harumwa point yo ya ukana, pvanu okana, Komori. On doit djuwa, parce que pvanu e problème iliyo, ngatsi na ndrongo mafitsi, sha karitsongala ye principe ya he sujet. Ye principe ya he sujet ndiyo yokana, inu wakati ikao, ye Mfarantsa, le suala linu, la Maore, surtout la Maore linu, ekana inu wakati ambassade yadjo rappelewa, inu wakati ikao ngwadjo uhisi, e dunia washinde warambuwe, ya ukana o problème. Uonesa suala pvale, e mwanamshe ula yaka Maore, haone, yaka Marseille, yaka urongowa, wala élu, haonesa ukana pvanu Komori, pvanu kwatsi pour mwa Europa, hauka huono ukana, Fahmi, wakati wa signé décret iyo, wazilwa, le même décret irengwa, ya Farantsa, ukana, karitsutsaha ma autorité wa Komori, waze ze visa, watsidje. Fahmi ndo harumwa conférence, Genève, Bruxelles, harumwa e Parlement ya Europa, haonesa, ha condamné, ukana comment se fait que la France nous interdit de venir en Europe, alors que la France, c'est pas l'Europe. Izo ndrongo lazimu rizidénoncer. Pourquoi ukana kamwandzo adje Europe, mpaka mrende ambassade ya Farantsa. Na pvo ngapvo représentation de l'Union européenne harumwa capitale ya Komori Moroni. Izo ndrongo lazimu, tsena rizambe, ukana, e gouvernement Komori, lazimu warenge mesures nécessaires, ze visa za Komori, mndru Mkomori ulo Komori wandzo ende Canada, au mndru ulo Komori, samahani, mndru ulo Komori wandzo ende Allemagne, mndru ulo Komori wandzo ende Espagne. Tsi mpaka una ambassade ya Farantsa, parce que ne mana Farantsa yarisanya haku. Kalwa nao. Donc, hautimizi upande wahe sujet iyo tsena. Parce que uzabi kuzonesa pvala, ya ukana, Mkomori, kana udjo udja Farantsa. Farantsa, ngwaona e siège yambwao e UNESCO. Bale mwanamshe ola haudjibu, hamba ukana, e Nations Unies ngiyo Marekani. E Farantsa kana udjo zembra tsena Nations Unies bila shaka. Sha pvanu ngapvo Nations Unies ilo Farantsa. E Nations Unies ilo Farantsa, ilo UNESCO. Sha Farantsa katsina droit, harumwa point iyo, haukana kamwe ngudjo harumwa Nations Unies, apvo ngudjo en tant que Diplomate international. Apvo kana udjuwa ye Mfarantsa yaziye mndru leo ni Sophie Medalmini. Eka halikiwa harumwa e conférence ya UNESCO, ona mkontsi, ngudjo en tant que représentant des Comores. Kwana udjuwa mziye. Parce que wakati ngudjusha harumwa droit ya international. Donc, tsukana nifanye na clarification, kana Mfarantsa kasina droit harumwa upande wa UNESCO iyo. Salam alaikum. Bwana journaliste, ngamwesheleo, à l'époque, Congrès international hazilwa yatsindje harumwa arudhi ya Marekani. Na pvakandza yende harumwa Nations Unies. Pourquoi pas, leo la France, hoziya ministre des Affaires étrangères comorien, hukaya ni tsindjiyo harumwa arudhi yenda harumwa le kongomanyo lahe Nations Unies. Yo mkinishiha, au keri, au ngonoje. Non, le suala ikao na tsorobakisha mwa quelques secondes. Juzi pvanu ngaridjuwa we raisi wa ntsi ya Sudani hakaenda harumwa mkontsi wa Union Africaine waka Afrique du Sud. No, ye justice, yo nde justice, ndo wambo kana nge lazimu bwana we arrêtéwa. No kadjadjuwa, parce que hakana immunité diplomatique. Habaliwa, apvo eze ndrongoo za dju, emi ye président ikao haswa pvo ntsi wambwa Jacob Zuma, hambaliya, waye, henda tamtani mwa avion, hapasha ntsi ya Sudani. Aba baruha ndini ya, akote ukana ngudjo ka arrêtéwa, parce que ngena mandat d'arrêt international ya lancé contre lui, Omar Bashir. Wala nao. Donc, apvo tsikani hudjibu harumwa suala lo kana bani tsi ngudjo kodjiri ya Youssouf Mohamed Bahi au président Azali. Eka Azali ngudjo hunu Farantsa hunu harumwa conférence internationale sur le climat. Eka Farantsa ngena problème na Komori, izo ndrongoo zahahe, en tant que ngamba relation bilatérale. Izo ndrongoo ta mushkila. Sha pvanu karidja harumwa conférence internationale, apvo katwe Mfarantsa, apvasa hala luha harumwa point iyo. Kana udjuwa, yaziye, kori ikao ikubaliwa ni Nations Unies. Idji. Yo, par exemple, Mfarantsa hakubali ya recevoir la conférence internationale sur le climat. Kana udjuwa harumwa sharia, parce que ngapvo ye droit international, ngapvo ye droit Farantsa. Mimi tsi ndrwa sharia, sha mi tsi ngwambo upande wa kiutangazaji. Harumwa namna zinu ngozi namna kozo, zo résoudre wa. Ya ukana leo inu, Farantsa, kana udjuwa ke djuma droit international, beshike haikadamiza harumwa le la Farantsa, wakana zo zamba, oh, toujours c'est le droit international, lazima ke djuma droit français, no ngarionao kana dunia kamili, wakubali ukana Farantsa, Maore ke ya Komori, no Farantsa harwaria. Sha pvanga malika ukana udjo rwaria. Ekana UNESCO walalika Youssouf Mohamed Lamine, apvo ngudjo en tant que visa UNESCO. Ikao e siège yao ngiyo harumwa, d'ailleurs, ba ikao waridjuwao, ekana hundjia harumwa arudhi ya UNESCO, pvala kutsi Farantsa. Ngalo nao, yo hamada ekana hundjia harumwa aéroport international ya Charles de Gaulle, pvala kutsi Farantsa, sha ngawa harumwa, c'est comme ngawa harumwa espace international. Donc, wana udjuwa. Naam, mwanama Sefiri, wakati ranikiwa wo wisau ukomo, haizo, le suala linu ikao kalitsi djangu, ngaridjo liredjeyi harumwa mpango wa saya, wananyasi Abdourazak Chance, na seconde, au kaya pvanu ngasi ya mipango ya saya, apvo ngarunikao na seconde, uhatimishe o mpango sa, saifi, uhatimisha. Donc, mwananyangu Seifidine, iyo nisi considérer urumdea, wami tsi séparatiste, nisiwanilia shinshirongolo équité, Ndzuwani isifanye unyongwe, ne shisiwa sha Ngazidja, c'est que neka kwaelewa, ça veut dire amba usi cautionner. Si tu gardes le silence, c'est que tu cautionnes ce qui se passe à Anjouan. En aucun cas, moi je défends l'Union des Comores, donc je refuse catégoriquement ce mot du séparatisme. Moi je suis pour une union sincère. Nitso pvamoja wa kweli, wa shingazidja, wa shindzuwani, wa shimaore, wa shimwali. Pvuke haki. Amba mwana shindzuwani apare haki yahe, mwana wa shingazidja apare haki yahe, mwana shimwali apare haki yahe. Isika amba kila ntrongo nde Ngazidja, zo nde zintrongo niziteyiwo, hana wawe mtru iliyo amba usifanya doctorat ya journalisme, iliyo amba wawe mtru wa communication, donc c'est lazima uelewe communication yangu. Na, vavo. Abdourazak, pvanu wakati wisa ngudo wa timu. D'accord. Naam. Donc, vavo, ntrongo ntsanu, c'est lazima wantru watowe zibalibala za ukamba wantru wa manhale, mwari mtru nde Ali Swalihi. C'est vite fait, Ali Swalihi unu mtru afanya génocide ndziro, massacre Ndzuwani, au wa dépopulation, wanyu wananyatru wa shingazidja, wanyu fanya apologie, wanyu msifu Ali Swalihi. Na unu mtru, sasa wasi wa Ndzuwani wasi mconsidérer uri Hitler. Wasalamu, wasalamu. Sujet Mayotte, sujet Mayotte. Naam, Abdourazak, risari kazaki ko mpango watru unu, mpango ikao rikanuo pvadzima na Abdou Shakur Mfaume, oharumwa ze micro, na Tadjidine Said Mohamed harumwa ze ze machine, ndaye na msambaye, wandru rakara wapara pvanu, Serdini kawo, si ukanda sinaye, harumwa mipango mindji mindji, mwananyasi Abdourazak Chance pvahe, si ukanda sinaye, harumwa mipango ikao si ufanya pvanu, uka ushangiriwa pvadzima na Mohamed Zuhudi, fundi Said Abdillahi, na fundi Ali Isma, na fundi Al-Hadhir. Apvo hata mpaka nda yapvo, ngaridjo onana usiku wa saa tsena, inshallah. Marhaba. Marhaba.